Doctor, yuh nuh understand. A mi two niece dem and dem get pregnant fi mi son, so mi must tek it easy and laugh wid dem. No, it's a Fi smile wid dem. Bredda, dis pass bad luck, yuh dog. 'Cause how yuh, not even ram goat mi nuh see stay so. How yuh want fi a breed off all yuh cousin dem so? But yuh know wah dem a call yuh inna di street? Di family man. Wah yuh mean? Family man dem call yuh, not even family ram. Family man. After mi send di two a unu fi go spend likkle holiday wid my sister, unu, mi nuh know wah happen to di two a unu. Unu come back wid belly. Yuh see, if dem pickney dem did fi come, don't tell dem seh a your mother a fi dem granny. Yuh hear mi? Yes, mi disown yuh same time. It risky fi get rid a it. Yes, it is. So yuh nuh think it risky fi di two a dem go deh wid dem cousin? Yes, mi a nuh pickney, yuh know. Mi nuh business. Mi tell yuh seh, stop par wid Javi and him nastiness dem weh him get himself inna, and yuh don't waan hear. Yuh, nuh tell nobody seh mi a yuh mama. Oi, yuh see two a unu? Hold up yuh head. Yuh and yuh. Nuh tell nobody seh mi a unu relative. Mi a nuh unu auntie. Unu two a unu pregnant fi one man, and di man a unu cousin. Him a real family ram. Best thing mi can tell yuh fi do, just stay away from yuh cousin dem and go back a school and go learn yuh family tree.